Meunyoe Muhammad bin Abdul Wahhab, nyan sosok kontroversial. Kontroversi arti jih peue kheun ureuëng nyang memang nyang peukafé ureuëng Islam. Nyang peukafé ureuëng Islam. Peue peukafé ureuëng Islam? Nyang peukafé ureuëng nyang tawasul. Sabab makna tawasul, tameudoa bak Allah deungon taceukat ureuëng nyang geuridha lé Allah. Jadi tawasul nyan mita wasilah. Wasilah untuk geuteurimong doa. Kon tapeugét keu syarat doa. Tawasul na peugét mita wasilah. Wasilah itu peubuet syarat nyan wasilah. Lagée neuseumayang, neutueng ie seumayang. Nyan tueng ie seumayang, wasilah untuk seumayang. Man droe jeuet seumayang. Nyan wasilah lagée nyan wajéb. Paling ka geuyue jeuet, nyang hana geuyue hana jeuet. Nyan peugah droeneuh, barô jeuet taseumayang, ha? Oh, payah tapu lam siji, payah taasek-asek lam keuluwarga. Ha, ataupun buku laén lah. Payah taseumayang ngon tueng seumayang nyan. Tapeugah ata laén, nyan ka lagée tapeugah bunoe. Meunyoe tapeugah keu wasilah sebagai syarat, syarat meudoa tawasul, nyan nyoe jeuet. Nyoe kon syarat meudoa tawasul nyan untuk mengharap bagah geuteurimong deungon taseubot ureuëng nyang geuridha lé Allah, sabab na dalil. Dalil jih lhée droe ureuëng teukurong dalam guha. Kemudian, watée teukurong dalam guha, geumeudoa bak Allah deungon geuceukat amalan jroh droe maséng-maséng. Nyan peue? Watée geumeudoa, geuceukat amalan gét. Amalan gét adalah mardatillah, atra nyang geuridha lé Allah. Jadi nyang sidroe geupeugah geuusahakan geutaat keu bunda, keu mak geuh. Nyang sidroe treuk geupeugah, geuhindari keumaksiatan nyang ka keuneuk peubuet teuk, tapi hana jadeh geupeubuet, geuhindari keumaksiatan raya keu Allah. Nyang sidroe treuk adalah geutabarok deungon geupeulara kaméng ureuëng nyang teuupah bak gobnyan nyang ka gadôh hana geucok-cok upah. Sehingga watée troh geuwoe, "Toh upah lôn?" Roh jih kaméng dua boh. Nyang kaméng lampôh nyan mandua tadroe. Ka maneuek pireuk ureuëng ka maneuek aneuëk idong. Jadi dua boh kaméng teuupah awai. Ka jeuet saboh lampôh, geujok jih meusaboh lampôh. Nyan amalan jroh. Teuha wa lom. Nyan pun teuma geuteurimong lé Allah doa nyang teuceukat atra nyang geuridha lé Allah. Jadi peue-peue nyang geuridha lé Allah, geuridha Allah ulama. Geuridha lé Allah para nabi, ha? Geuridha lé Allah, maka peue jeuet marta nyang geuridha lé Allah taceukat watée tameudoa nyang geutawasul. Jadi tajak bak kubu, bak kubu nyang takira geutanyoe kubu nyan ulama. Tapeugah keu ureuëng lam kubu nyan sebagai wasilah deungon mana taceukat keuridhaan gobnyan, nyoe lagée ureuëng lam kubu nyoe nyang ka neuridha lé droeneuh. Geubri iéleumé keu ureuëng watée udeb, geubuet ibadah Jumat, geubri peutunjuk keu gob dum. Nyang ka neuridha lé droeneuh Allah deungon beureukat gobnyan ataupun deungon keuridhaan droeneuh bagi gobnyan, neuteurimong doa lôn ya Allah, pulan, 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 pulan. Dijak bak kubu tawasul hana syirik. Jadi bék tapeugah ibadah adalah peugah keu tawasul nyan ibadat. Nyang keujeuet ureuëng jak bak kubu peugah lé Abdul Wahab, mandum ureuëng kuburiah peugah, ureuëng nyang seumah kubu. Ka mandum syirik. Nyoe keuh tinoe nyang salah, berpegang kepada tauhid yang diciptakan lé ureuëng nyan ataupun hasil ijtihad dipeugah keudroe jeuet, nyang meunangkan tauhid rububiyah, uluhiyah dan asma wa sifat nyang peureulée awaknyan untuk jipeukaphé ureuëng tawasul. Padahai akibat jih roh ipeumuwahid, ipeukheun tauhid keu kafé musyrik Mekah. Ha, nyoe adalah le pembahasan-pembahasan nyang hana mungkin taseubut bak watée nyoe teuntang masalah Muhammad bin Abdul Wahab. Tauhid lhée boh nyan adalah kon salah, tapi jicok untuk peusalah geutanyoe. Jadi, teuntang tauhid lhée boh nyan adalah nyang ijtihad nyang salah, nyang untuk ipeusalah Asy'ariyah nyang tawasul bak kubu, óh lheueh nyan ka salah, ka roh ipeugah muwahhid ataupun ureuëng beutauhid keu kafé deungon sabab jak peugah tauhid lhée boh, rububiyah, uluhiyah, dan asma wa sifat. Nyoe adalah ijtihad nyang salah. Ha, nyoe tinoe pokok nyang pertama Muhammad bin Abdul Wahab. Muhammad bin Abdul Wahab maksudnya, Muhammad Abdul. Muhammad bin Abdul Wahab. Muhammad Abdul lain lom kan. Nyan ureueng yue nyan lom, perhatian. Ka.